menarik sang buah. Halo WhatsApp bro, kembali lagi dengan Santi Ngapak Lapangan. Salam ngapak, salam semuanya Menurut dewek. saksi, peristiwa bermula Terima ketika kasih sudah pasukan stand pengibar by di bendera channel bersiap aku ya, yang baru mengibarkan datang. sang Selamat merah bergabung, putih. jangan lupa Namun like and tali tidak subscribe. bergerak karena ada Bagi bagian kalian yang belum tahu caranya subscribe, ditutul sama belakang. dengan sigap Joni yang berada Tulisannya di subscribe, barisan paduan suara ditutul langsung nanti memanjat ireng. untuk memperbaiki. Oh ya teman-teman, kali ini saya mau review makanan Joni tak gentar. Ia pun burger terus ya, naik ini sampai ke ujung. di tutorial loh. Sementara di bawah, orang-orang membantu memegangi tiang. Berkat Oke, Joni sorry sang merah teman-teman, putih tadi ada angin gede ya, jadi itu Peristiwa ini terbang itu. disaksikan oleh Wakil Bupati Belu, pejabat Kementerian Luar Negeri, serta tamu kehormatan dari negara tetangga Timur Leste. Keberadaan Joni telah menyelamatkan wajah negara Kesatuan Republik Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Burgernya. Keberanian dari Joni menyelamatkan sang saka merah putih membuatnya kemudian diundang datang ke ibu kota. Dan untuk pertama kalinya, Joni naik pesawat. Dan berikut adalah video amatir saat Joni bersama pilot. Gimana? Mata air. Wah, sekarang beliau dipanggil sama Pak Presiden Jokowi. Hebat. Tuh, lama itu kamera dong. Kamera gitu. Malu-malu dia. Merdeka dong, merdeka. Merdeka. Joni terbang dari Kupang menuju Jakarta. Ia tiba di Bandara Soekarno-Hatta siang tadi. Kalau anginnya gede Joni banget pun sih. langsung disambut oleh petugas dari Kementerian Pemuda dan Di sini Olahraga. ayam ya. Kemudian menuju kantor Kemenpora di Di Senayan. sini mercon. Di sini mercon ya. Ini benar-benar meledak di mulut. Biar kalian semua puas. Itu teman-teman saya, sorry ya teman-teman saya suka ajaib banget. Masa donat dibilang isinya mercon. Donat. Itu donat. Jedor juga mengaku takjub dengan suasana ibu kota Jakarta. Hamburger. Joni pun gembira karena akan bertemu dengan Presiden Burger Republik isinya Indonesia. mercon. Sorry ya. Ini namanya burger ya, bukan donat ya. Sorry aku salah ngomong. Ya Allah. Ini bukan mercon ya. Tenang. Ini ayam itu rasa banget. Ngomongnya kami susuran. Penyelamat prosesi pengibaran bendera Ini di reviewnya. perbatasan Indonesia Timor Leste ini bertemu dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Biar Prahat. nggak tahu, nggak mau hamburger. Tangannya Aduh. melihat banyaknya perhatian tertuju padanya, Joni sedikit malu-malu. Ini ada salad-saladnya. Ojeng. Tetapi ia tidak bisa menyembunyikan rasa senangnya ketika menceritakan pengalaman pertama naik pesawat. Gimana Jakarta? Ini cuma $27 aja ya sama ini. Sama kentangnya di McDonald. $27 aja. Joni akan mendapat beasiswa dari salah satu BUMN dan Menpora pun memiliki rencana untuk remaja yang bercita-cita menjadi tentara ini. Mau lah biasa aku BUMN. Ini anginnya rese banget. Giliran aku review anginnya pada rese. Mungkin jangan angin belas ya. Karena nakal anginnya. Karena mangan hamburger isi mercon. Gak usah didengerin ya, sorry ya guys, teman-teman saya itu Hari ini Joni masa hamburger isi mercon. di Kemenpora. Ia mendapat
jaket dan maskot Asian Games serta berkesempatan nonton pesta pembukaannya malam ini. Meledak di mulut. Siswa SMP Negeri di Belu, Nusa Tenggara Timur ini juga akan bertemu Presiden Joko Widodo Senin depan. Lanjutin makan mercon. Burger isi mercon. Mbak Santi makan burger isi mercon, salad donat. Nah, kita lanjutin ya. Sampai habis lah ya, satu saya habis. Kok HP-nya carry mama. Cilit nih lagi. Betul Minumnya iki Mbak Sus? Minumnya? Minumnya? Di tangan banget. Kasih temen sih. Pandan. Suruh kasih apa? Asli ini lo gak lembut tuh. Ya, jangan lebih dikasih kapan nang mah. Jo teng. Putar orang batok yang nang mah. Karo anake papan. Oke teman-teman, itu ya, terima kasih ya, puas banget ya, kenyang banget. Ini lanjut ini kentang, tapi udah nggak kuat saya mah, kenyang banget. Mama apa gue emet apa? Oke, terima kasih teman-teman sudah nonton ya, terima kasih udah standby, terima kasih sudah mengikuti semua ya vlog-vlog saya. Terima kasih, jangan lupa like and subscribe. Bye bye.